Petit p va prendre la valeur de 2,50. Dans la table à droite, les tables à différencier, on lui donne la valeur de petit p ici. Vous voyez que dans les colonnes, dans la lecture horizontale, j'ajoute des petits. On peut la lire en faisant l'intersection. C'est-à-dire que pour trouver 2,53, c'est 2,1